Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ó, yián to ekkán video uiththé de dehá zar, uggwá maiyafua, duwá fua asé gura gura. Kemor mazé nizor decólla bóliyore, nizor wotanolla, nizor maa boinaindóre zulum goijjé de yiánor bodola loibálla zodi no tákileyó, ARSA-r bútore no tákileyó, zodi maitté de hoileyó, ita hámaha ARSA goré. ARSA gorér buli hoiyóre zodi itaró lagai di féler. Yián no báfe de, aññí de eggúa endilla maincóre niducíre zodi ducí banaiyóre zodi didde óile, ar eddin honó itar beçi fuaindór hár haliyot endilla musibot añár beçi fuaindór uore aibó né, e hotágan honíkiye no báfe. Tolla añára Rohingya báiyaindóttu, Rohingya maa boinaindóttu yián báfa foribó de, ek ek bodola ek ekzonottú, fottí ekzonottú asé. Ín Allar mazé holom mari félaiye. Hon hondilla hon sistem loiyóre foribó de yián. Toi ehón maiyafua bicí dukkór halotor mazé, dharar mazé honó manúic honó bej nái. Toi onorá sailé faribá, 10 tiya, 5 tiya zodi tuliyóre zodi endilla di faro de óile, faribá. Docor laçí bóle ekor fuza. Toi onorá añárar Rohingya maa boinaindór dorod loiyóre, añárar báiyaindór dorod loiyóre, Arkanor zobinor dorod loiyóre matódde báiyain. Ar hodún gurúfor mazé góliyóre nizam mari fúni roiyé de asé. Eçé zin mate, zin fottí din mate dúna. Ar uggúa nuwa goríyore mate de no dekír, no fúnir. Zin mate dún, fottí din mate dún. Onorá sai hone hoddúr di faribá maiyafualla. Aijja maa boinaindór dorod hoddúr asé onorár bútore? Maa boinaindór sogór faní hoddúr foijjonto fuñsí faro? Aijja sai hone hotiya dóri di faribá? Gurúfor mazé lestí diya asé. E maiyafuwa zamai ARSA gorór gadde no gorók. Kintu ARSA asé buli hoiyóre za hottór mazé gólai diyé, íbar tó gadde no tók. ARSAr nam de dóijje. ARSAr dolot asé buli hoiyóre zate íbar zamai dolot gólai duwa. Te hísabe añí 4000 diyum, onorá hone hoddúr dóri di faribá. Onorá sai beggúne lestí diya asé. Etolla aijja añára thiañ loiyóre besa kinor. hóraf maincór fúañra sát dir. Ar femili ókkolor zamai ókkol zun niki hóraf rastar mazé giyé goi, ítarar beçi fuaindóre hoóidde, tuáñrar zamaire tuáñra rukó. Ar bafmaré hoóidde, tuáñrar fuaindóre tuáñra rukó. Hálot gaa gaa bol tuáñrar asé de no. Fottí kiyólla asé? Fottí ekzonolla asé bol hodin. Allah eggúa asé toó, fottí zonor kolobor bútore Allah eggúa asé toó. Allar ikká saiyóre, Allar ikká kiyar rakíyóre. Emmikká meçir ikká sai, emmikká saiyóre faní gorí félo. Afasor mazé ekzone ekzone tara loiyé, ekzone ekzone barabari óiye. Onora mukón taralor mazé asé kessú óileyo, ekzonore ekzone endilla no ki barabari boóto, hoijja boóto. Óileyo e dóronor ham ín no gorón sa. Dhañgori gaar bol tákileyo gaar bol yíanoré no dahón sa. Kiyá? Yían Allaye diyé dé bol. Óito fare. Dhañgori honókkanottú Allaye tuáñr bol yíanoré durbol gorí dito fare. Étolla sob somoi onora añára hotá yían bála rasta dahái di dé, kintu hóraf rasta dahái no di. Onora maa boináin ókkol, onora zamaiyaindóre rukó. Behálaili foicá no hamaitó hon, behálaili thiañ no hamaitó hon, hálaili thiañ hamaitó hon. Hálaili hamai, hálaili hó. Mone hoilé ek powa zure hoilé ek powa hó, át bawa zure hoilé át bawa hó. Toó hálaili háile Allar hañsé juab dibar ekká rasta faiba. Kintu behálaili hoódde óile, háraimi hoódde óile, ettór mazé bouwore ódade dóribo, tor zamaire tui no rukós kiyólla. Maa baforé dóribo, tor fuaré tui no rukós kiyólla. Juab keéngorí diba? Etolla hoóidde ki, yiánttu deikkó, dui ek din age, keéngorí kemor mazé, yar age keéngorí kemor mazé manúicoré zulúm goijjé, manúicoré guzarabar. Toi manúicoré mari félaiye, endilla uggúa maincé, maincór hálot deikkó toó. Toi etolla hoóidde ki, e hálot maincóre dol bodol goijjé, e hálot zettór mazé nizor fuar uore óiye, bafe guzarat dóijje. Toi etolla hoóidde ki, tuáñr fuaré zodi age rukíta, tuáñr fuaré zodi age bála rasta daháita, tuáñr fuattú aijja e hálotot zaa no foittó. Yá zane basi asó de báiyain ókkol. Tuáñrar bafmattú guzara no foré fán. Tuáñrar beçi fuaindóttu guzara no foré fán. Tuáñrar beçi fuaindóttu síyar bana no foré fán. Tuáñra e dóronor ham ín bad di félo. Onora e dóronor ham ín bad di félo. Beggún mili zuliyóre keéngorí Arkanor azadi aní faribá, keéngorí hók firai aní faribá, keéngorí Bormar zale hókum loiyóre, hókumot loiyóre, Mog Borma loiyóre keéngorí mukabelar mazé tíyai faribá. Nizor kanun nize Arkanor zobinor mazé nize baze añára Ruáingar ottuken bedeni ókkole hókumot salaibo en hoiyóre nize nize hókumot salaibolla endilla Arkanor zobinot zaiyóre en tuáñrattú mone no hoó niki? Hókumot eçé kemot sala de no? Hókumot kemot sala de no. Hókumot sala de Arkanor zobinor mazé. Yián tuáñrar nagi hára dec. Yián tuáñrar addada baddadar dec. Yián tuáñrar nizor dec. Yiánor mazé tuñí hókumot salaile, yiánor mazé honókiye kessú hoibar nái. Etolla beggúne mili zuli ham goró. Beggúne mili zuli ham goró. Hoódde ki, aziya añáre ezzone goríbo, añáre ar ezzone goríbo. Aññí ezzonore goijjúm, añáre ar ezzone goríbo. Hotá buijjó niya? Etolla hoódde ki, e hóraf ham inottú dure zogói. Hóraf ham in eri di félo. Fottík kiyóttu asé maa bóinain, fottík kiyóttu asé beçi fuain. Inore kiyal goró. Aziya mori giyé de ítarar beçi fuain síyor ói giyói. Rari boni giyói beçi, fuain síyor ói giyói, maa baf fuasár ói giyói. Kessú ziyólot goillói, íino tákileyó nái fán, endilla ói giyói. Ó báiyain, tuáñrattú endilla bana no faró fán, beggúlun kiyór mazé aizogói, sollukot aizogói. Beggún sollukot aizogói. E dóronor ham ín bad diyóre beggúnunne ettefakor mazé aiyóre, beggúnunne ek solluke ham goittá bóliyóre, aziya etodin nolaité Arkan zobinnán loité. Há? Tuáñra ze zulúm ín goríyóre thiañ foicá hamor, ze hóraf goríyóre manúic kúni gorí, manúic mari félai, zeólot gola di, ze thiañgún hamor, thiañgún beçi fuaindóre aní hábor diri, maa baforé aní hábor diri. Suk dunú hailla bina zodi suk dunú hári felailé, honnúa zaibo? Há? Honnúa zaibo? Ki tuáñr thiañ zaibo, náki tuáñr beçi fua zaibo, náki tuáñr maa baf zaibo? Honnúa zaibo? Tuñí duniyair mazé hóraf ham goijjó din, sual zuab goríbar cómot mazé tuáñr maa bafe zaiyóre honó tuáñre sual gorí diya, sual gorí faribó né? Tuáñr beçi fuainde zaiyóre sual gorí faribó né? Honókiye kessú no zaibo. Diyán jinis zaibo honnán hoilé nizor amolla, imannán zaibo, eçe bútore bála hóraf. Bála ki, bála goillé bálagan zaibo, hóraf goillé hórafgan zaibo, hórafgan zaibo. Etolla fottí ekzone yiánoré kiyal goríba, nizor mootoré kiyal goríba, Allaré dhooro. Allaré dhooro. Sai bái, cúde ekkána gorí tora loilé mottor ene duror mazé aññí ki sinóm né, aññí hoddúror manúic zanóm né, aññí toré ki gorí fari sai farom né, esto mosto hotá iínottú duré zogói.